Cia, Jack, trus. Ayo, Jack. Cia. Cia, Jack. Iya, Jack. Trus. Eh, awas. Banyak anak sekolah ini, Jack. Nah, pelan-pelan jo, pelan-pelan. Iya. Stop, stop, stop. Iya, pas-pas. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea, Utu. Selamat pagi, Tin. Selamat pagi. Puji Tuhan. Iya. So hadir. Siska riki so senang. Siska so berdandan, akhirnya ngana muncul. Siska do kurang rupa Paramitha Rusady. So cantik. Eh, apa kabar, dang? So sehat ngana? Sehat, iya. Puji Tuhan. Bersyukur ada sehat. Sehat. Berarti kalau ada saki selalu torang bagini. Berarti ada teguran. Teguran. Musti banyak istirahat, toh. Makan yang cukup, bagitu, toh. Iya. Pikiran kase tenang. Nah, itu, no. Makanan yang bervitamin. Iya. Betul itu. Jadi kita kalau sakit aja begitu. Oh, ada teguran. Berarti kita harus seperti ini, seperti itu. Iya, betul, no. Puji Tuhan, Utu so ada. So sehat. Jadi so sehat. Bersyukur juga semua. Torang so menikmati hari ini, toh. Iya. Di hari Rabu, tanggal 13 Agustus. 13 Agustus. 2025. So nya lama hari ulang tahun, iya, kemerdekaan Republik Indonesia. Kemarin kita cari-cari kita pe umbul-umbul nda dapa. Bendera tarapa dua. Toh? Terpaksa, nya terpaksa. Iya. Kita harus singgah beli pa orang bajual bendera dan umbul-umbul, ta beli satu. Kong kita tanya, "Berapa satu tu umbul-umbul?" Dia bilang, "Model yang seperti apa? Iya. Balonjong atau babulat?" Babulat. Kita bilang, "Babulat." "45, Ibu." Ta lia orang Jawa. Kong ta bilang, "Satu jo." Iya. Kong kita bayar doi 50, ta bilang, "Pak, nda usah se pulang." Kong dia bilang, "Alhamdulillah, terima kasih. Tuhan memberkati Ibu bersama keluarga." Kong kita bilang pa tu sopir, "Mungkin." Kita bilang, "Mungkin." Dia bersyukur bukan apa. Ini ibu nda tawar, malah dia tambah. Paling tu da babli, babli baju so 45 dong tawar lagi. So itu, no? Sa kong, sama ini 45 dong, bli pa oma. "Oma, berapa tu bandera do?" "25." Kong bagini, "Oma, 20 jo." Iya. Oma bilang, "NKRI harga mati. Tidak boleh tawar-menawar." Kali oma bilang, kali dia tawar, "Oma, satu paket to itu umbul-umbul deng bendera merah putih." Untuk biar tu hari komang mau apa to? Tamang satu dang. Iya. Dia batawar. Dia bilang, "Berapa tu bandera?" "45 umbul-umbul," sama deng tu. Iya. "45." Kong pas kasiang tu abang da bajual pake topi. "45 so deng ngana pe topi." Kadang kwa orang bagitu, torang nda bapikir dia da bajual itu so laku atau belum, kasiang. So kepanasan. Sudah jo mo tawar-tawar kwa. Torang salalu bakaca di mana? Di mall, di supermarket, nda pernah tawar. Betul. Jang kasiang orang cuma bajual-bajual bagitu, kong tu ada tu pambatawar skali kwa. Iyo. Cuma para 1.000 ada baku tahang lagi. No, apa dang? Sama deng meitua. Kalau belanja sayur, dia mo tawar. Dia tawar. 3.000 satu, dia bilang bagini, "Ampa 10.000 jo." Kita ada tu oma ta pe langganan kangkong. "Oma, berapa satu?" Oma bilang, "Ini kasiang 4.000." "Oh iyo? Oh iyo, oma kase dua jo." Kong ta kase 10.000, oma bilang, "Tunggu, cari doi." "Sudah jo, oma." Bagitu no. Iya. Bantu-bantu akang pa dorang kasiang. Berapa dong pe untung itu? Iya. Mar ada tu lain so pe kaya, so pe banya doi, mar pambatawar skali. Kong cudu musti kaluar 1.000 pun, dong baku rekeng. Ada tre so, so ada. Bertobatlah kamu. Karena kerajaan surga so dekat. Iyo. Ada tre tu so tawar, serta abang de, apa, kase, dia bilang, "Aduh, rupa so layu ini." Padahal so tawar, kasiang. Tawar, tawar. Ya, ada orang seperti itu. Mudah-mudahan so nyanda ada sekarang. Nyanda ada. Bersyukur pagi-pagi ini torang so tatawa-tatawa to. Ngoni pe kabar to bae-bae? Sehat-sehat. Ada senang-senang to? Aman-aman. Sudah jo bawa pikir. Kalau ada sakit, hati yang gembira adalah obat. Betul sekali. Semangat yang patah mengeringkan tulang. Amin. Lia pa Utu, baru sembuh, dapa lia rupa nda dari sakit, ha? Karena itu, jadi torang hidup ini dinikmati, dijalani, dan disyukuri. Amin, betul. Kong nyanda usah orang lia-lia orang pe kehidupan. Lia jo, jalani jo tong pe hidup. Iya. Kalau torang mo melihat orang, melihat orang untuk torang mo bantu, bukan torang mo, apa, angka kong banting. Bukan torang mo tindis. So itu. Jangan. Kalau di kantor, Tin, ada kaca. Gitu. Iya. Masuk ada kaca, kong da tulis rapi ka Anda. Ya, itu. Jangan ngana bakaca di kaca pica. Di kaca pica, ya. Oh, ada beberapa bayang itu. So banyak, banyak. Dan berbagai model. Jadi, mudah-mudahan hari ini torang so bersyukur, mo menjalankan segala aktivitas. Iya. Karena ada lia di kantor gubernur situ macet. Yo, Tin, untuk pas lewat. Tapi anak bilang, "Mak, bae da tacapat, bagini torang so nda talewat ini." Aduh, untuk pas dorang pas lewat pelepasan, Iyo, to? Pelepasan. Mo jalan sehat dorang, kang. Iya. Om Icat bilang ada dia atur-atur lalu lintasnya, nda ada. Ada. Ada, Utu. Oh, so ada. Kita ada lewat, ada polisi di situ. Oh, so ada polisi, ada. Bagus kalau pas di muka pintu. Jadi, karena keceng, mo dalam rangka HUT Republik Indonesia, jadi ada kegiatan-kegiatan. Ini provinsi. Iya. Jalan sehat. Jadi yang so terlambat, cari jalan alternatif. Tanintau dong pe rute ke mana? Ada tadi Om Icat da bilang. Apa dia bilang? Dia bilang kon, dari apa, dari kantor gubernur? Putar ka Teling, kon turung kata dia, lewat di bawah RRI sini. Oh, iya, iya. Berarti dia iko Pumoro. Pumoro. Jadi ambil jalan alternatif yang mau lewat-lewat di jalan itu, Iya. karena ini ada gerak jalan. Ah, betul. Anak-anak sekolah, toh? Anak-anak sekolah. Jang sampe so terjebak dengan gerak jalan, kong kurang babafeto. Iyo, bafeto di jalan. Iya. So mo jadi berdosa. Berdosa. Samua so mo bilang, "Ayo, aduh, bagini, bagini, bagini." Coba kong da beking malam-malam. Mana jo tu gerak jalan malam-malam? Oke. Yo. Jadi torang mo salam juga yang badengar di radio kacil, radio basar, di FM 94,5, 88,2, di RRI Digital, di streaming RRI Manado, di TikTok, di FB, dan di YouTube. Betul. Juga yang ada di rumah, Utu. Di rumah tangga maupun ya ada di rumah makan, di rumah kopi, di rumah sakit. Iya, di rumah-rumah tahanan. Iya, samua. Selamat pagi samua. Torang pe lansia juga. Iya, oma, opa. Tanta-tanta, om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Ade-ade samua. Selamat pagi. Apa kabar ade-ade sayang? Ya, ada bae-bae to. Bae no. Iyo, kalamari, ade-ade tu laeng so ada iko bergerak jalan. Iya, iko gerak jalan. Mar depe mama-mama da bale dengar di HP di Baober. Iya. Iyo, to, kase semangat. Kase semangat tu ade-ade. Torang mo salam juga torang pe pemerintah. Iya. Mulai dari pusat, Pak Presiden, Wakil Presiden. Selamat pagi. Diberkati terus, diberikan sehat kuat, diberikan hikmat kebijaksanaan untuk menjalankan tugas. Iya. Baru torang mo salam juga sapa, Utu? Pembantu, Pak, pembantu juga presiden, dorang pe Parlemen Merah Putih, anggota-anggota kabinet, para menteri, juga anggota-anggota dewan. Ya. Ndak lupa juga torang pe pemerintah di daerah. Iya. Pak Gubernur, Wakil Gubernur diberkati, diberikan sehat kuat. Amin. Tuh, pembantu gubernur juga, bupati, wakil bupati, wali kota, wakil wali kota, Tin, sampai di kecamatan. Di dinas-dinas semua. Dinas-dinas, iya. Deng depe sekretaris-sekretaris. Sampai di kelurahan. Iya, kelurahan, di mana-mana. Lingkungan. Pokoknya samua-samua. Iya. Tidak terkecuali, toh. Torang pe TNI Polri jangan lupa, Utu. Oh, TNI Angkatan Laut, Udara, dan juga Angkatan Darat, serta kepolisian. Nah. Selamat pagi. Siap terus. Siap. Siap 86. Baik yang sementara ada di pos jaga masing-masing, sementara bertugas, semua, maupun yang so lepas tugas. Selamat pagi. Tokoh-tokoh agama juga. Tokoh-tokoh masyarakat. Pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, nelayan, sopir, pedagang, apa lagi? Iya, petani. Petani, deng torang pe dokter-dokter, nurse, perawat-perawat, bidan-bidan, yang mau bekerja di puskesmas-puskesmas, semua puskesmas deh. Kalau torang mau bilang satu per satu, ya, habis tu jam. Habis. Yang ada di perjalanan, Utu. Iya, yang mau dengar di oto, menuju tempat tugas ataupun mau pi mana, hati-hati di jalan, eh. Baru torang mo salam yang di kobong, Utu. Iya, di pasar-pasar. Di bengkel-bengkel. Iya, di tampa jual minyak, SPBU, SPBU. Baru di mana lagi? Di kapal-kapal. Kapal-kapal, rakit, rompon, di parau. Iyo, di kantin-kantin pembangunan lagi. Kantin-kantin UMKM. Iya. Selamat pagi. Di tenda-tenda biru le. Ya, di terminal-terminal juga, Tin. Selamat pagi. Pokoknya samua-samua. Semoga hari ini torang bahagia, berbahagia terus setiap hari, menikmati terus. Yang di bandara. Bandara jangan lupa. Sambil dorang batunggu pesawat. Iya, dorang ja badengar lagi. Nah. Baober. Pokoknya samua-samua. Iya. Kong kalamaring kita bacarita tong pe bos. Tong pe kapala RI Pak Asari, tau jo to? Bacarita butul deng nda butul kurang sama. Iya. So itu katu dia pang berharap, so itu dia awet muda. Iya, kong kita bilang bagini, "Pak, beso-beso tadi Utu so pensiun, so mo off dari Baober." Iya, iya, kong? Kong dia bilang, "Kong, iyo no, kan pasti kan torang so akan nyanda mungkin mo terus-terus." Kong dia bilang, "Boleh, yang penting ngana pe tatawa itu kita rekam. Di saat orang ganti acara yang baru, di saat lucu tu suara, tu tatawa itu direkam." Diputar. Kong dia bilang, "Tapi ingat." Ta bilang, "Kiapa, Pak?" "Ta so lapor di Kodam." "Kiapa?" "Ta suru loku pa ngoni, kong ngoni lari." Coba itu torang pe kapala. So lapor kata Utu, supaya torang dua nyanda lari. Mar ta mo bilang pa ngana. Apa, Tin? Ini, apa ini, apa, keributan-keributan anak muda ini banyak. Kemarin di Pasar Karombasan le, Utu. Kerusuhan lebih banyak, kang. Kong remaja-remaja. Iyo, eh. Yang kita rasa aneh dan lucu. Apa itu? Serta dapa tangka, muka dapa sayang. Dapa sayang, kong minta ampun. Kong dapa lia bogo-bogo. Aduh, bilang kata bajingan. Polisi-polisi bilang cuma pangge orang tua, kong di hadapan orang tua minta ampun. Langsung bebas. Ya, dia bekeng ulang, dia bilang, "Asik kok mo bebas." Iya, asik kok cuma pangge bagitu. Musti kase pembinaan butul-butul pa dorang. Ada efek-efek buat Kong kita lia nyong-nyong putih-putih, biasa putih-putih kan lome-lome. Cuma berani kalo bergerombolan. Kalo candiri panako. Iya, so itu no katu. Ya, mar mo salahkan sapa juga, kan? Sapa nyanda ada, aduh, bagimana kang Utu? Torang le katu mempersalahkan orang tua, orang tua so didik, waduh malawang. Pergaulan itu, tergantung dong pe pergaulan. Biasa pergaulan, dorang lantaran so bakumpul satu tampa. Co ngoni anak muda bergaul dengan tentara atau polisi, supaya ngoni jadi tentara, jadi polisi. Jang ngoni bergaul deng orang pamabo. Jadi sapa tahu dengan ada ngoni, keamanan lebih terjamin. Iyo. Iyo, tuh. Daripada mo ribut-ribut, wah, kita bilang, "Aduh, di mana-mana, di mana, aduh, ini so nyanda aman dang." Mar untung juga petugas kasiang TNI Polri langsung bergerak cepat, langsung dapa tangka tu dorang. Itu, no. Langsung dapa tangka. Kong dorang lei kok ja beking siang-siang. Iyo. Iyo, tuh. Berani-berani dorang. Berani, no. Tuh. Mar, iya, so bagitu katu, keamanan so lebe meningkat. Kong kita ada lia dang, ada lia dang di Facebook, dong da foto tu pana wire. Iya, iya. Kemarin juga ada pana wire di Karombasan. Oh, da dapa le? Ah, dong da foto tu pana wire. Ada berapa pe banyak tu, itu di daerah Tuminting deng Singkil. Dong da dapa. Waktu tawuran itu, ta bilang, "Aduh, kiapa ni anak-anak ini dang? Ini so mo hari kemerdekaan ke-80. Kiapa ngoni nda merdeka-merdeka dang?" Betul le. Ngoni cuma mo beking-beking, aduh, baribut-baribut terus. Nyanda ada guna polo itu. Kiapa kong ngoni beking-beking pana wire? Ngoni lebe bagus beking pana asmara. Supaya dia kena di hati, langsung congklong, Iyo. Daripada ngoni beking-beking pana wire. Iyo. Toh? Jadi keamanan dan ketertiban masyarakat Kamtibmas di Kota Manado saat ini terganggu dengan berbagai tindakan kriminalitas, toh? Banyak korban-korban. Iyo, aduh. Jadi, apa, tugas dari tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat, tugas dari, apa, TNI Polri, tugas dari orang tua, tugas dari guru, samua-samua. Bukan itu berarti masyarakat samua juga. Bukan berarti cuma keamanan itu bukan tugasnya dari polisi atau tentara, nyanda, torang samua. Samua itu menjaga supaya torang tetap aman. Betul. Kalau aman sedang mencari sedap. Sadap, mar kalau kacau-kacau, mo mencari. Mencari bagaimana? Mo kaluar pintu so tako. Iyo. Ih, ada tako. Iyo, ih, ada tetan. Iyo. Jadi, aduh, jadi katu, apa, bagaimana dang? Ini bukang lebe ilang. Iya. Padahal dong so lia, bagaimana kalau tu polisi dapa kong ini, pelaku ini malawang, dapa tada to? Iyo. Kong dorang nyanda tako no. Tetap dorang beking no. Sama sebenarnya musti ada efek jera. Biar cuma berapa hari tahan ke sana. Iyo. Supaya dia bilang, "Aduh, setengah mati kote di dalam." Baru pangge orang tua. Kong setiap hari siram di aer es supaya dia di dalam. Oh, dia ketuk magogo, maso dingin. Sapa suruh banakal? Jadi, karena ini Kota Manado terganggu deng dari berbagai tindakan kriminal. Iya. Jadi, ini Komisi 1 DPRD Sulut, dorang ada beking rapat koordinasi dengan Kodam 13 Merdeka, apa, Lantamal, Lanud Sri, dengan apa, Polda, kemudian dengan, apa, Korem 131, Satpol PP, dengan ada apa, Kesbangpol, Biro Hukum, samua dong ada apa, rapat. Rapat. Rapat karena ini, dorang ada mo bicarakan kiapa ini kekacauan ada terus ini. Sampe dulu reken ini torang pe Kota Manado memang terkenal deng depe keamanan. Kiapa sekarang so dong bilang so tercemar. Betul. Gara-gara so pe banyak sekali ini perkelahian, angka kriminalitas so makin tinggi. Apa dang? Aduh. Jadi dengan pertemuan ini, dorang da rekomendasikan untuk apa? Dorang mo beking tim khusus. Tim sus. Tim khusus gabungan Polri, stakeholder, deng TNI. Pangge ke sana. Dorang mo aktifkan itu untuk tingkatkan itu patroli ke masyarakat. Ah, bagus itu, kembali itu musti bagitu. Iyo, lantaran Komisi 1 DPR kan, DPRD, memang dorang membidangi itu keamanan daerah. Kalau dorang daerah lah, dorang tetap keamanan daerah. Jadi itu nyanda menutup kemungkinan juga ada tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat, ormas, toh, untuk supaya membantu ini, supaya aman-aman do. Torang samua basudara kong so baku salah. Bagimana dang ini? Bagimana kase, aduh, torang pe pahlawan Pa Wolter Monginsidi so mo bafeto ini. Iyo, bagimana? Kita da bilang pa ngoni, si tou timou tumou tou, bukang si tou timou tumou tou. Apa? Pahlawan Sam Ratulangi. Sam Ratulangi. Ngana inga Monginsidi karena tanggal 4 September kalau nda salah memperingati itu. Ada dorang mo bikin depe acara, kang. Jadi ini, mar katu itu biar bagimana ini kalau ada patroli-patroli bagini. Jadi itu katu harus didukung dengan anggaran, toh? Betul, no? Samua katu itu kalau ada pekerjaan, Pasti ada. Iyo. Bukan apa, depe patroli malam-malam, baru katu dia mo minum kopi. Minum kopi dingin dorang katu to. Mungkin biar cuma roti satu, kase kasan. Pe sadiki do, cuma satu. Umpama. Ah, umpama. Jadi itu katu, supaya apa, ni anak-anak le ada depe rasa tako ada. Iyo. Karena dorang pikir, "Uh, gampang mo baribut, gampang." Aduh, memang ni anak-anak ini dang. Sekarang kok sama deng dorang bilang kurang pandang enteng. Dorang pandang enteng. Kadang-kadang orang tua kase kamari batogor pa dorang. Ya. Dorang malawang. Lantaran kok ada lagu tu, da togor babale bamara. Coba jangan lagu itu. Bagini, dong togor, dorang nyanda bamara. Iyo. Coba jo ngoni persiapan untuk setiap kampung ada mo bikin kegiatan dalam rangka Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-80. Iya. Ngoni jo iko pertandingan apa? Naik itu pohong pinang itu perampasan, lari karong, voli atau apa, bagitu jo iko kegiatan. Kalo pa torang depe kampung sudah so persiapan-persiapan tinggi. Iyo. Untuk lia dorang so tanang tu depe pinang. Hampir semua kampung-kampung ada kegiatan-kegiatan. Iyo, masih ada jo tu rumah-rumah yang belum pasang bandera no. Ya, jangankan bandera merah putih. Belum ada kesadaran untuk dorang. Jangankan umbul-umbul, merah putih le belum. Kalo nda ada, pa kita ada masih ada bendera satu le, datang ambe jo. Musti katu, atau tanya ke sana, kiapa do so tanggal 13 kong tu rumah belum apa? Cuma le kok mo pasang bendera do, eh. Kemarin tapi anak bilang bagini, "Aduh, Mak, so tanggal le kok 12 da beli umbul-umbul, eh." Iya. Selama bulan Agustus torang pasang. Bulan kemerdekaan. Nyanda apa-apa. Lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali, toh? Iya, betul sekali. Begitu. Daripada nyanda, daripada nyanda. Orang bilang daripada nyanda. Lebih baik terlambat. Terlambat. Taheran le kok, aduh, bagimana, kang? Itu kalo ada Piala Dunia, aduh, tu bendera itu, piala-piala dunia, negara-negara yang jadi depe favorit, itu yang dia boleh pasang lebe dulu, berkibar sampe di atas rumah, sampe di atas pohong. Serta mo pasang merah putih pe susah skali. Bulu paling besar, paling panjang tu dia pake. Cuma lagi mo pasang bendera. Torang pe, apa, torang pe pahlawan so merebut ini kemerdekaan. Torang tinggal mo isi, sayang. Iyo. Kong pe susah skali lagi. Tinggal menikmati. Ya. So menikmati aman-aman. Bagaimana? Walaupun ada tawuran, kong dapa loku. Bagaimana ngoni kalo da hidop di zaman 45? Aduh, kasiang. Talia ngana pe jago. Lia ngana pe jago. Paling cuma tinggal-tinggal di dapur. Iyo. Nah, udah opa dulu, pokoknya waktu baprang, opa nyanda pernah kena tembakan. Opa nyanda pernah kena, karena, wah, opa jago dang, opa. Iyo, karena opa tukang momasa. Opa dulu, dorang tembak-tembak, opa nya mundur. Ih, pe jago opa. Kiapa opa nya mundur? Blakang jurang, sampe sebelah kiri. Baru so bagitu katu skarang. Untuk lia, kadang-kadang juga torang menikmati ini kemerdekaan. Musti katu menikmati, kong mengisi dengan torang suka. Iyo, torang berbuat yang baik, to. Mengisi kemerdekaan dengan berbuat hal-hal yang baik. Jangan bikin-bikin kacau. Ah, betul. Jangan, nyanda ada guna itu samua. Jaga, selain itu menjaga itu keamanan. Iyo. Orang saja mo hidup, mo suka hidup tenang. No, kalo so nyanda tenang, bagimana dang? Kalo torang katu da lahir waktu penjajahan, ya beda deng lahir sekarang, no? Dulu kan memang masa perjuangan. Iya. Sekarang torang tinggal mengisi. Mengisi. Mengisi itu kemerdekaan. Iya. So 80 tahun. 80 So lansia. So lansia. Mar masih semangat. Masih semangat perjuangan. Dorang bilang, masih tetap berjuang terus. NKRI harga mati. Harga mati. Mana ya? Nyanda pernah apa? Nyanda pernah ditawar-menawar. Nyanda ada tawar-menawar. Iyo. Ngana kira ini sayur di pasar. Nah, ngana kira ini rica tomat bawang. Kong pake tawar-tawar. Nda ada. Nda ada tawar-tawar. Memang katu so lebe dekat. Persiapan-persiapan untuk lia so banya-banya kampung, untuk ja lewat-lewat kemari, so banya persiapan-persiapan. Mudah-mudahan, pokoknya ini ada pesta rakyat. Torang kan nintau ini gubernur so baru ini, apa ada rencana untuk pesta rakyat atau di apa, dikase kesempatan ke kecamatan-kecamatan, ke kelurahan-kelurahan, toh, ke lingkungan untuk supaya memang menghayati bae-bae. Karena ini 80 tahun, toh, 80 tahun Indonesia merdeka. Memang so dong bilang so masa depe mantap-mantap ini. Itu. Kong itu anak-anak nyanda mo ada pikiran nyanda mo sadar bahwa ini, apa, pahlawan so merebut ini, torang harus mo bagimana, to? Oh, sama deng tu, apa dia bilang, "Jangan tanyakan apa yang negara so berikan pa ngana, tapi tanyakan apa yang ngana so berikan pa negara." Iyo. Kong tu yang pang badai mo baku nakal-nakal, kita da berikan, kita banakal turus. Kita baribut turus, tawuran turus. Nyanda ada guna samua itu. Bukan itu tu negara harapkan. Bukan. Ngana, negara isi tu kemerdekaan. Ngana berjuang untuk ngana pe kehidupan, ngana pe keluarga pe kehidupan. Selain itu, ngana tentu berjuang untuk negara. Iyo. Jaga tu keamanan, cuma kalo mo jaga tu keamanan. Kalo aman, kong dia bilang begini, kan ada polisi deng tentara. Ya, polisi deng tentara kong ngoni bakacau. Kacau to itu berarti. Nyanda, polisi juga itu masih kurang kalo mo pikir. Iyo to, masih apa? Dalam satu negara itu polisi katu, masa polisi mo jaga Musti mo jaga satu orang satu. Satu orang satu. Atau di setiap lingkungan ada beberapa. Iyo. Nyanda mungkin lah. Iyo. Jadi torang saja jadi polisi pada diri sendiri. Betul. Mo jaga satu orang satu, karena kita ini se berbagai balapis. Se berbagai satu orang satu. Jadi, tergantung torang saja. Kalo torang sadar, torang bapikir bahwa, "Oh, iyo, benar-benar ini, di bulan Agustus ini torang merayakan hari kemerdekaan, torang harus pokoknya menghayati betul-betul. Ta so mo berubah jo, to?" Iya. Bagus lah kalo bagitu. Mar kalo bukang berubah malah lebe bajadi? Ya, no. Ya, no. Dorang bilang, bagimana? Dorang bilang biasanya tu bagitu kurang apa gitu, apa, penjahat kambuhan. Jangan kok, kalo so memang so bertobat atau so berubah, tetap berubah. Jang berubah kong jadi ulang. Kalo ngana dulu penyabung ayang, se tinggal jo. Kalo ngana penjudi, perjudian, togel atau apa, ngana selalu tidur cepat kong mo minta mimpi. Sekarang berubah jo. Mo berubah sebenarnya dari torang pe diri sandiri. Walaupun torang so bicara-bicara, orang tua so bicara. Iya. Kalo torang sandiri yang nimau berubah, nda akan mo jadi. Jadi dari torang pe diri sandiri. Iya. Dan torang selalu harus menghormati sejarah dan menghormati para pahlawan. Kong torang pe topik hari ini? Iyo, kote. Mendur yang terlupakan. Nah, itu no torang bilang, jangan sampe katu torang juga lupa tu torang pe pahlawan yang pernah, apa, berjasa. Berjasa. Sapa-sapa tu depe narasumber? Depe narasumber ada Pak Yudi Turambi, SH. Dia pemerhati sejarah. Kemudian? Ada torang pe tamang, Pak Doktorandus Teni Asa. Sejarawan dia, TP2GD Sulut. Kemudian? Ada juga Pak Fabian Mendur, SPT MM. Dia Camat Kawangkoan Utara. Keluarga dari keluarga Mendur. Ada torang pe host. Berarti ini camat nda terlupakan, rupa itu jadi camat. Lantaran kan depe fa Mendur. Iya, Mendur. Sama katu torang kalo ada umpamanya Wolter Monginsidi, pahlawan. Sedang torang apa, oh, Utu Monginsidi. Iya. Orang langsung bilang, "Aduh, dapa inga kan." Utu pe Sama deng ta pe tamang, Elsie Monginsidi. Iya. Ah, itu. Jadi bagitu, no, katu. Iko dapa tau, oh, keluarga dari pahlawan ini, toh? Ada juga katu orang, so itu torang ambe topik begini, ada juga orang yang kurang tahu, toh. Iya. Mendur ini sapa? Ngana kira lele orang, kita saja ntau. Kita saja baru tahu ini. Sapa ini Mendur ini sebenarnya? Utu, kalo ja pi Langowantin, ja singgah. Kalo dari sini kan sebelah kiri dia pe museum. Oh, ada dang? Ah, ada. Oh. Di Kawangkoan. Kong ada dorang pe patong. Kong buat pemerintah kok cet-cet akang. Bikin bagus, kasiang. Apa ini mo 17 Agustus, kase tarang sadiki. Iyo, kase tarang. Kalo dia so balumut-lumut, cuci ka sana. Cuci, kong cet, iyo, kong cet, kong supaya bagus. Jangan sampe terlupakan. Jangan terlupakan, kasiang. Memang itu depe museum bukan megah-megah amat. Biar, yang penting biasa-biasa jo. Yang penting tetap dikenang, toh? Iyo. Oke. Iyo. Torang mo dengar dulu informasi, kemudian Utu deng Tin mo baca SMS WA di 082195835080, boleh juga di TikTok, di Facebook, di YouTube, deng di RRI Digital. Iya. Topik hari ini, Mendur yang terlupakan. Ya. Oke. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Nantikan RRI Fest 2025, tanggal 30 Agustus 2025 di Manado Bay. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Wih, keren banget nih. Katanya ada obat herbal bisa mencegah sakit gigi seumur hidup. Ada hoax tuh. Widih, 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 widih. Ini juga keren nih. Ada sumber energi baru, PLTH, pembangkit listrik tenaga hampa. Iya, itu juga hoax kali. Lu bacanya apaan sih? Aduh, pantesan portal abal-abal lu baca. Kalau mau baca berita yang lengkap tapi udah verified, mulai dari berita nasional, internasional, olahraga, gaya hidup sampai hiburan, lu cukup klik rri.co.id. Di situ lu juga bisa streaming RRI Digital. Aduh, makanya cek-cek dulu biar gak kegocek di rri.co.id. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 0816 1612 121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 0816 1612 121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Nantikan RRI Fest 2025 tanggal 30 Agustus 2025 di Manado Bay. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado. Selamat pagi bagi yang baru bergabung. Dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton acara Baober. Iya. Sekali lagi, topik hari ini mendur yang terlupakan. Jadi sabantar ada dialog luar studio. Iya. Kru RRI so dalam perjalanan. Perjalanan menuju Ada Aryani, ada Mas Fandi, ada Akbar, ada Rasid. Rasid. Hati-hati di jalan. Dong so singgah pa Bobby Sambeka sebagai host. Iya, hati-hati di jalan. Jadi dorang ada dialog luar studio di Langowan. Iya, ini juga Sebelum tong baca SMS, WA deng komentar tentang topik ataupun di luar topik, Utu mo baca dulu ini dalam rangka ini apa kegiatan RRI Fest. 2025. Iya, baca tu. Tanggal 30 hari Sabtu Agustus, Tin. Di Manado Bay ada mo beking acara dari jam 3 sore. Ya. Itu tentu torang mo nikmati keseruan bersama dalam fun walk. Iya, berbelanja produk unggulan di Bazar UMKM, serta mengikuti berbagai lomba kreatif yang akan memeriahkan acara. Lomba yel-yel, setiap maksimal 15 orang. Ciptakan kata yel-yel sekreatif mungkin dengan memasukkan unsur RRI, sekali di udara, tetap di udara. Oh, itu, itu, yel-yel. Iya. Dan juga ada cinta bangga paham rupiah. Ada juga broadcast hunt. Tunjukkan bakat terbaik menjadi penyiar dan reporter radio. Ya, waduh, itu. Mantap itu, mantap kan? Itu. Jadi kalau ada yang bercita-cita jadi penyiar atau reporter, silakan. Iko ni kegiatan ini, RRI Fest 2025. Ada juga lomba mural, live painting. Ada fashion street. Ya. Itu sama deng lomba busana daerah. Busana, ya. Ada fashion show, produk UMKM lokal, serta kompetisi cosplay. Depe puncak acara akan semakin meriah dengan Ada apa? Ada live musik, Tin. Kemudian? Ada DJ performance, ditambah door prize serta kuis dengan hadiah menarik. Wow, jangan lupa. Iyo. Tanggal 30. Tanggal 30 Agustus. Di Manado Bay. Deng RRI Fest 2025 ini didukung oleh pemerintah Kota Manado, Kantor Perwakilan Bank Indonesia Provinsi Sulawesi Utara, air mineral HZO. Ah, jangan lupa minum air mineral HZO. Iya. Jangan baca cepat, jangan terlalu baca cepat tu. Kita mo ba iklan dulu. Karena minum air mineral HZO jadi segar ngana pe gergantang. Ngana pe aus ilang. Kalau Bank Indonesia, toh, apa, bangga rupiah. Bangga rupiah. Ada Pegadaian Kanwil 5 Manado. Jangan lupa mengatasi masalah tanpa masalah. Nah. Pegadaian. Iya. Ini yang mendukung tos, yang sponsor. Iya. Ada Jumbo Pasar Swalayan. Jangan lupa belanja di Jumbo. Mo perlu apa? Lengkap di sana. Semua ada. Supaya tong dua dapa voucher belanja di Jumbo. Iya. Serba murah, harga terkendali. Lanjut. Tinggal popoji. Nah, ada PLN Nusa Daya. Ya. Jangan lupa bayar listrik. Iya. Tepat pada waktunya, ne. Ya. Ada PT Paragon Teknologi dan Innovation. Oh, itu bergerak di bidang kosmetik. Kosmetik. Ada kosmetik Wardah. Anda ingin cantik? Silakan. Pakai Paragon Teknologi dan Innovation. Hei, ada PT Rembaka. Ah, Rembaka itu kosmetik lagi, La Tulip. Kosmetik. Ada ingin cantik? Pake jo La Tulip. Deng rumah makan Om Iker. Oh, rahang tuna. Terkenal dengan tidak ada lawang. Seng ada lawang orang. Seng ada lawang. Dua voucher for Utu deng Tin. Ayo. Jadi kalau ngoni so lapar, aduh, rahang tuna Om Iker sadap skali. Deng untuk depe informasi selanjutnya, Tin. Iya. Torang hubungi WhatsApp 0896 2607 6976 atau ikuti media seluruh Indonesia. Media sosial. Media sosial RRI Manado. Ada di TikTok, ada di YouTube, ada di FB, ada di Instagram. Iya. Lia jo tu depe kegiatan-kegiatan, acara-acara yang akan mo dilaksanakan. Terima kasih yang instansi ataupun perusahaan-perusahaan, pengusaha yang so ikut sponsor di acara, apa, RRI Fest ini. Jadi, Tin, RRI Fest 2025 lebih hijau, lebih sehat, dan lebih berbudaya. Berbudaya. Jadi tunggu acara tanggal 30. Jangan lupa. Jangan lupa. Datang beramai-ramai, ne? Jadi perusahaan-perusahaan yang ingin membantu, ingin memsponsori, mari jo. Mari jo. Sama-sama. Sampe tanggal 30 Utu deng Tin mo baca ini. Jadi torang kembali ke topik. Mendur yang terlupakan. Jadi ini mendur ini kwa, dorang dua ini sama deng wartawan. Wartawan. To dorang? Foto. Dorang dua ini kwa, Utu, kaka ade. Kaka ade. Jadi ini Alexius Impurung Mendur. Dia lahir di Kawangkoan 7 November 1907. Iya. Kemudian Frans Sumarto Mendur lahir di Kawangkoan 16 April 1913. Iya. Jadi dorang pe pengabdian di detik-detik pembacaan proklamasi kemerdekaan Indonesia oleh Insinyur Soekarno yang didampingi oleh Muhammad Hatta, iya, dan upacara menaikkan bendera merah putih di Jalan Pegangsaan Timur nomor 56, Jakarta pada 17 Agustus 1945. Jadi dorang dua, apa, rela mempertaruhkan dong pe nyawa. Iya. Karena setelah pembacaan teks proklamasi kemerdekaan ini toh, dorang dapa dusu, tentara Jepang da dusu pa dorang. Jadi banyak tu dokumen-dokumen yang, iya, apa itu, tentara Jepang ambe sana, dorang kase musnahkan. Mar dua Mendur bersaudara ini dorang jago. Nyanda. Dorang sambunyi, walaupun kasiang dorang. Betul. Dorang ni Jepang ini dorang mo ambe dong pe kamera. Iya. Dong pe, deng dong pe apa ini, roll foto. Iyo, begitu. Jadi dulu kan masih pake roll. Jadi dorang ada sambunyi ini hasil karya jurnalistik ini. Jadi sehingga sampe saat ini itu foto-foto hasil dorang da foto itu, itu Tou Kawangkoan dorang ada isi sekarang menjadi lembaran sejarah bangsa Indonesia. Kalau nyanda tersisa, bagaimana mo lia, mo ada bukti. Jadi ini bukti otentik bahwa Indonesia benar-benar merdeka dari dorang dua ini juga, toh. Jadi dorang untuk lia depe museum dang, ada tu presiden sementara babaca proklamasi, ada tu dorang sementara ada kase nae bandera. Iya. Untuk batanya pa tu orang bajaga, bahaya kang dorang pe kehidupan waktu itu. Iya. Aduh, bahaya sekali. So itu katu jangan sampe dilupakan. Walaupun dorang itu pahlawan dengan cuma dorang pe, kan ada katu jalur-jalur lain. Iya. Ada katu pahlawan pi baperang. Ada yang baperang. Tapi ada juga yang ini no, dia ambe tu bukti-bukti ini bahwa memang betul. Kan sekarang kan begini, kalau ada sesuatu kegiatan ataupun peristiwa, iya, kalau nyanda ada wartawan mo ambe gambar, mo wawancara, mo ini, orang nyanda percaya. Iyo. Ah, ini dorang yang ambe tu gambar itu. Sedangkan satu acara tidak ada depe seksi dokumentasi. Apa dang? Iya. Jadi katu dorang ini, tapi kasiang depe foto-foto so Iya, banyak yang so so buram, kang. Iya, kalau so buram. Karena so terlalu lama. Sebenarnya itu foto itu isi dalam kaca supaya dia tetap awet. Dia tetap dang depe warna masih tetap utuh dang, walaupun so nyanda rupa dulu, no. Memang. Jadi katu, dorang paling kan dong dua cuma pikir, ah, dorang akan berpikir bahwa ini akan mencatat sejarah, toh? Iya. Di peristiwa 80 tahun yang lalu. Iya. Bayangkan bukan katu memang apa, mar dorang dua bukan main, dorang pe inisiatif. Iya. Dorang cuma jaga bilang, itu dorang pe inisiatif, dorang mo suka mo foto. Betul. Walaupun katu dorang, tentara Jepang kurang jaga-jaga waktu itu tuh, waktu, jadi memang apa, mar dorang pe dua ini, apa, Alex Mendur, Frans Mendur memang dorang pe, apa jo tu mo jadi. Iya, betul. Torang pe negara ini ada depe dokumentasi. Jadi katu torang bersyukur pa dorang dua kaka ade ini to. Dengan adanya dorang, itu depe bukti ada. Iya. Bahwa napa? Torang pe, apa, Pak Insinyur Soekarno sementara baca, iya, itu teks proklamasi. Teks proklamasi, ada depe foto. Ada depe bukti napa? Ada bukti, ada se nae bandera, ada depe bukti. Berarti Indonesia memang so merdeka betul di tahun 45. Jadi, torang katu, kang, itu no ta bilang, torang dikenang tu pahlawan-pahlawan yang memang padahal dong dua ini termasuk pahlawan, to? Iya. Jadi mungkin dorang dua ini, apa, luput dari perhatian sebagian besar rakyat Indonesia. Jangankan rakyat, kita saja sendiri baru tahu ini, to? Kalau untuk memang so, apa, lantaran ja lewat-lewat situ, to? Untuk ja lia, ih, kiapa ini ada patong? Oh, kong baca. Oh, ini kote, lantaran penasaran li. Coba kong ngoni kalau Kawangkoan. Ada dang. Ada di sebelum pom bensin. Sebelah mana itu tu? Kalau dari sini sebelah kiri. Oh. Sebelum pom bensin Kawangkoan, so ada depe apa. Memang katu nya talalu basar dang depe museum. Tapi setidaknya ada, ada katu. Berarti itu dihargai katu. Dihargai. Karena dong ada bikin museum katu, to? Ya, ada museum di situ, ada museum dang. Mar, ya, so bagitu katu museum, kong mungkin katu cuma pemerintah kelurahan sto yang ada depe for ja cet itu. Jadi biasanya pahlawan yang terlupakan itu, biasanya itu sebutan bagi para pejuang kemerdekaan Indonesia yang dong pe jasa-jasa kurang dikenal atau dilupakan oleh masyarakat luas. Iyo, beda ke tu wartawan yang memang terjun langsung di perjuangan bang atau baku perang atau apa sto kan, Tin. Jadi meskipun dorang so memberikan kontribusi besar dalam perjuangan meraih ini kemerdekaan, termasuk dorang pejuang juga, toh. Lantaran sekarang juga ada torang pe kelompok-kelompok masyarakat yang berjuang. Dorang ada kase usulkan pa pemerintah supaya ini Mendur bersaudara diangkat sebagai pahlawan nasional. Iyo. Jadi ini Mendur bersaudara ini, Frans deng Alex ini, Alex Mendur, dorang sebagai fotografer yang berhasil mengabadikan momen pembacaan proklamasi kemerdekaan, namun kurang mendapat apresiasi. Apresiasi. Memang waktu itu banyak kata da bafoto, mar tentara Jepang kurang da tunggu-tunggu. Dorang da tunggu-tunggu, dong mo rampas itu, dong rampas supaya kong dong musnahkan. Mar ini Mendur bersaudara, ini dua kaka ade ini, odo, dorang pe pemikiran, oh, ngoni mo cari, torang simpang bae-bae. Iyo to? Iyo. Jadi itu. Jadi memang ketu, ya, so bagitu no, sekali tu perjuangan lia dorang dulu to, sedang ketu mo bafoto stenga mati. Stenga mati. Kong sekarang so bebas, so apa kong ngoni do, taheran lagi to. Ngoni cuma le mo bagitu kong so baribut, bakalae. Bakalae. Sedang bawa rafa linggir, baku gate, sapa, baku ambe. Tanta-tanta cuma baselfie. Iyo, guys, iyo to. Beras so turung, tomat so lebe turung. Guys, baru ada beras plastik ngoni so ribut. Iyo. Ngoni tau orang Manado itu so makang-makang sayur paku. To? Gula batu, gula pasir, orang Manado makang samua. Kong heran le, dulu cuma tanta-tanta tu pake guys, sekarang so deng om-om. So taiko. Oke, torang so mo baca ya. Komentar, saran, masukan, kita mulai dari ini dulu. TikTok. TikTok. Dari Yohanes Sampul. Pagi Tante Tin deng Utu, usul itu dokumen bersejarah dari Mendur itu kumpul kong seminarkan supaya dikenal. Oh, iyo, betul. Depe dokumen-dokumen katu. Dokumen-dokumen. Itu dorang, apa itu, dorang yang pemerhati-pemerhati sejarah atau sejarawan itu, itu ada usul kata, kumpul akang pa tu dokumen. Paling kan dorang ada dong pe anak, dong pe cucu. Iyo. Tarasa tu foto-foto itu, tu bukti-bukti itu dorang da simpang to. Nyanda mungkin dong mo buang. Iya. So pasti itu ada. Iyo. Jadi katu memang ya namanya usul to. Banyak juga. Nyanda apa-apa. Silakan untuk baca. Iyo, ini dari Uki Men. Ya. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi-pagi. Salam sehat samua ne. Sesuai dengan tema, Mendur bersaudara itu sangat berperan penting dalam proklamasi 1945. Tanpa mereka, torang kasiang mo bilang, so nyanda ada dokumentasi terjadinya proklamasi. Dorang pejuang, nyanda main-main, mempertaruhkan nyawa saat Jepang geledah pa dorang. Tapi untungnya, salah satu dari dorang berhasil kubur itu roll-roll foto. Jadi ada bukti dari terjadinya proklamasi. Iyo, terima kasih. Sudah Japang so da dusu dong gale ulang. Dong gale ulang. Mar pasti dong ada kase tanda. Itu termasuk perjuangan lagi, itu, no. Heeh, dong ada kase tanda deng tanang pohong pisang di atas, no. Mat pagi, Baober Merdeka. Pagi. 80. Para pensi termasuk Om Utu, H2C, harap-harap cemas, menunggu pidato Presiden 15 Agustus. Semoga ada kabar baik. Napa sebagian warga di lingkungan 3 Malalayang belum pasang bendera? Pala tidak pernah ke lapangan berinteraksi dengan warga sejak terpilihnya yang kedua kalinya. Seharusnya yang bersangkutan harus diganti. Karena makan gaji buta, hanya muncul istrinya pala tiap bulan menagih retribusi sampah 40.000, sampah ringan dan 20.000. Bagi sampah-sampah ringan, oh, 20.000, 20.000 sampah ringan, sampah basah 40. Duh, mahal. Terima kasih, Baober, dari Rian di Malalayang. Pala da bagi 50%, pala sapa itu, ya? Pala, Pala di lingkungan berapa, kang? Pala hati-hati, karena ini baober kasiang. CCTV ini bajalang terus. Torang ini sama deng CCTV. Pemerintah Kota Manado, kage pala eso so dapa SK pergantian. Iyo. Kong pala dari Maraju nyanda mo pasang bandera ini. Iyo to. Ini ada dari Herdelin Bawotong. Pagi Baober, Tante Tin deng Om Utu, Mendur Bersaudara itu tokoh penting dan juga pejuang proklamasi 1945. Kita harus hargai pa dorang ne. Terima kasih. Iyo, ini mau baca surat kabar dulu, panjang sekali. Sekalianan. Pagi Tante Tin deng Utu, kita sebagai orang yang so lulus lama dari pendidikan dasar, suka sekali mo bale baskola. Karena dulu kan torang pe akses informasi nyanda secepat sekarang. Ya. Gregetan sekali jaga lia pa anak-anak sekolah yang cuma sibuk tawuran atau cuma ba-scroll konten nda penting di sosial media. Kalau misalnya malas mo baca buku cetak, kan boleh akses tu buku di perpustakaan online. Supaya itu otak biar cuma sadiki da taisi hal positif. Nda usah 1 jam, 10 menit jo so cukup. Mulai saja dengan durasi pendek no, baru tambah pelan-pelan. Kalau malas baca buku, boleh cari video materi sekolah di YouTube. Iya. Dari durasi 5 menit sampe 3 jam, tinggal torang pilih no. Kalau so berhasil belajar for 10 menit, kasih hadiah for diri sendiri. Sama deng beli kata coklat for sandiri mo makan. Makasih. Terima kasih. Dari Irene di Talaut. Irene, kalau bakomen jang tu panjang-panjang, singkat-singkat jo. Hosa tinda baca. Ini dari Seska. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Iya. Bagus sekali ini topik. Untuk torang mengingat torang pe pahlawan-pahlawan pe hasil tu dari dorang perjuangan, torang kasiang tinggal menikmati dong pe hasil. Kong usul kwa pa Dinas Pendidikan, banyak sekali anak-anak sekolah yang tidak tahu ini dua bersaudara, padahal dorang ini termasuk pahlawan. Kase maso kwa di kurikulum sekolah kata, khususnya anak-anak SD, supaya juga dorang mencintai itu pahlawan. Terima kasih nih dari Tante Seska. Selamat pagi, Om Utu yang sehat dan Tante Tin yang selalu ceria. Ya. Pahlawan-pahlawan yang pernah ada memang banyak, terutama di Sulut yang berjuang for torang sampe torang menikmati sekarang. Cuma kwa sekarang so kurang sekali edukasi tentang pahlawan pa anak-anak sekarang, terutama pa anak-anak muda. Dari Om Burs. Ya, ini ada dari Nona Yulita Rompas, Tondano. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Cuaca di Kiniar Tondano cerah kata. Secerah hati Om Utu deng Tante Tin. Untuk warga Indonesia, selamat menyongsong hari ulang tahun RI ke-80. Indonesia Jaya, merdeka. Merdeka. Oke, merdeka lei no. Ini ada kirim, apa, Google Drive, sorry ya. Kita baru mo buka, makang waktu sekali. Iyo, panjang. Kirim jo tu komentar atau saran atau masukan apa, ya. Silakan. Tabea, Baober. Tabea. Tomohon cerah Jokowi, sedangkan Mendur dilupakan. Apalagi? Apalagi kita Makawiman deng Tikoalu. Deng Wongkar, mana dorang mo dapa inga, makase. Jokowi ada-ada aja. Ada-ada jo. Semoga katu dorang tidak lupakan pa torang pe Baober ini. Iyo to. Kalau dorang so inga Makawimbang deng Tikoalu, sudah dorang so inga itu. Jokowi ada apa no? Ada dari Nova Angel Pink. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Minta tolong kwa se tau pa pihak yang terkait, kalau di lampu merah depan rumah Alam yang mo belok kanan ke tol, kalau dari arah Citraland, depe lampu ijau nda manyala-manyala no. Nentau le kiapa. Terima kasih dari Nova Angel Pink. Ini mo baca surat kabar lagi. Apa le ini? Pagi Om Utu, Tante Tin, semangat terus. Salam untuk semua pendengar setia RRI Pro 1, khususnya fans Baober. Yo. Dari Robi Tangkilisan, Kapataran, Lembean Timur. Mendur yang terlupakan, topik yang bagus karena masih banyak yang belum tahu sejarah fotografer asli Minahasa yang mengabadikan foto pidato proklamator kemerdekaan bangsa Indonesia. Semoga ada perhatian dari pemerintah untuk menghargai Mendur bersaudara yang membuat kebanggaan khususnya di Sulawesi Utara. Ya. Hargailah pahlawan kita, tetap semangat tim Baober dan kru Pro 1 Manado. Terima kasih banyak untuk semua yang boleh menghargai pahlawan yang bukan saja untuk dikenang tapi melanjutkan perjuangan mereka. Amin. Betul. Merdeka! Merdeka. Ini ada dari Meici. Ya. Selamat menyambut HUT RI ke-80. Ya. Khusus Tante Tin deng Om Utu. Ya. Minahasa, mutiara bangsa. Ya. Lomba gerak jalan anak SD, SMP telah berlangsung dengan baik adanya. Oh iyo, kalamaring. Cuaca sangat mendukung di hari kemarin, 12 Agustus. Terima kasih banyak nih buat Pemkab Minahasa dan orang-orang tua murid serta guru-guru dan para penonton semua. Dirgahayu Hari Kemerdekaan, selamat juga buat mereka yang ber-HUT di bulan Agustus. Ya. Meici so basein ini. Meici so basein pa kita no. Kaka so kirim undangan pa Meici. Oh. Jadi sedang 17 Agustus tu dorang so persiapan, apalagi yang sebelum 17 Agustus. Iyo toh. So basinggung. So berarti depe persiapan so lebe mantap. So mantap. So lebe dekat no. Oh, semoga semua lancar. Amin. Semoga dilancarkan. Iya. Berani ada yang nda pigi, ta mo bilang no. Ta mo bilang, ini nyanda hadir tapi terjadi. Mat pagi, Ba Ober, Tante Tin, Om Utu. Memang banyak generasi yang tidak tahu ini Mendur bersaudara. Betul. Dorang cuma tahu mendut kata. Iyo, ele Tin nintau, baru Iyo, pertama. Ini ada dari Hence. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Ini acara memang mantap. Selalu ada, selain memberi informasi-informasi yang menarik, ada memberikan pelajaran-pelajaran, khususnya pelajaran sejarah. Buktinya Mendur. Banyak orang yang, khususnya orang Sulawesi Utara, nentau kasiang pa dorang dua. Sekarang menjadi tahu. Terima kasih, dua sejoli. Ya. Ini dari Evi Yuli Wungkana di TikTok. Ya. Selamat pagi, Om Utu, Tante Tin. Pagi. Selamat beraktivitas, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa pahlawan kita yang sudah berjuang. Ada Jeffrey. Selamat pagi, Ba Ober. Tante Tin deng Om Utu. Tinggal berapa hari torang akan menuju ke hari Dirgahayu Republik Indonesia. Mar rupa lia masih banyak yang belum pasang ini bendera-bendera, kang. Tegor akang kok ka sana. Selain itu, mungkin juga dorang nya dapa beli. Mar dapa lia depe rumah pe gedong-gedong. Mar nya pasang, kurang malas to. Malas dan tidak ada kesadaran. Terima kasih dari Om Jeffrey. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin, Om Utu. Pahlawan Mendur sangat berjasa mendokumentasikan kemerdekaan Republik Indonesia sampai-sampai pernah dipenjara. Terima kasih for torang pe pahlawan ini. Titip, kalau bisa pemerintah bisa merenovasi museum di Kawangkoan. Titip juga for pemerintah Minahasa Utara, lia akang itu asap-asap pabrik di dekat jembatan jalan tol, dekat pintu tol Manado Bitung. Setiap pagi ja lewat, ja hirup ini asap-asap. Terima kasih. Terima kasih. Dari Fani, selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Cuma mau kase tahu pa pendengar-pendengar Ba Ober yang sementara dalam apa, perjalanan. Kita kasiang ini tanta-tanta, emak-emak, orang tua murid yang iko pa ta pe anak SD. Cuma mau bilang, itu torang sementara da bajalang ini bukan jalan sehat, ini lomba, Lomba jalan sehat. Ya, iya. Jadi ada ini dalam rangka, jadi tu motor-motor kasiang pelang-pelang akang. Oh, dia da badengar sementara da kawal. Sementara da bakawal, pelang-pelang akang, kong taru-taru kira akang, lantaran tu anak-anak kasiang ini bukan gaba-gaba. Terima kasih dari Tanta Fani. Iya. So setengah maraju nih. Iya, salut untuk Mendur bersaudara sudah menjadi saksi sejarah untuk bukti pengibaran bendera dan pembacaan teks proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia tahun 1945. Terima kasih juga untuk semua. Iya. Oke, masih ada satu ini. Selamat pagi. Pagi-pagi. Ba Ober, semoga saja. Semua habis. Semoga saja ini torang pe pahlawan menjadi pahlawan nasional, khususnya Mendur bersaudara. Terima kasih dari Pak Hans. Aduh, mohon maaf, banyak sekali yang belum tabaca. Mohon maaf, waktulah yang memisahkan kita. Pokoknya ngoni so berkomentar untuk masukan-masukan, so mewakili yang tong so baca. Amin. Waktu yang memisahkan kita, dan terima kasih kebersamaan Anda yang so badengar dan menonton. Dan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada Utu deng Tin pe kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Amin. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah.